Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Minęły cienie i mroki nocy. Światło jaśnieje nowego życia, bo dobry pasterz, zabity dla nas, wyszedł promienny ze swego grobu. Przecierpiał mękę na drzewie krzyża, obmył grzeszników we krwi i wodzie, co wypłynęła jak zdrój ożywczy z serca przez włócznię ugodzonego. Jak lud wybrany po przejściu morza dotarł do ziemi obietnic Boga, tak my, zrodzeni w paschalnym źródle, naszą Ojczyznę znajdziemy w niebie. Niech zmartwychwstanie Bożego Syna będzie nadzieją dla wszystkich ludzi. Nastało bowiem Królestwo Łaski, w którym Zbawiciel obdarza szczęściem. Radosnym hymnem sławimy, Panie, Twoje zwycięstwo nad złem i śmiercią. Niech będzie chwała przez wszystkie wieki Ojcu i Tobie w jedności Ducha. Amen. W Tobie, Panie, jest źródło życia. Alleluja. W głębi serca bezbożnika nieprawość doń przemawia. Nie ma on przed oczyma Bożej bojaźni, bo zaślepiony sam sobie schlebia i nie widzi swej winy, by ją mógł znienawidzieć. Fałsz i nieprawość to słowa ust jego. Zaniechał mądrości i czynienia dobra. Na swoim łożu nieprawość knuje. Wkracza na błędną drogę, nie stroni od złego. Do nieba sięga, Panie, Twoja łaska, a Twoja wierność aż pod same chmury. Twoja sprawiedliwość jak góry wysokie, a Twoje wyroki jak ogromna otchłań. Ocalasz, Panie, ludzi i zwierzęta. Jak cenna jest Twoja łaska. Przychodzą do Ciebie ludzie i chronią się w cieniu Twych skrzydeł. Sycą się obfitością Twojego domu. Poisz ich potokiem Twego szczęścia. Albowiem w Tobie jest źródło życia i w Twojej światłości oglądamy światło. Zachowaj Twoją łaskę dla tych, którzy Ciebie znają, a sprawiedliwość Twoją dla ludzi prawego serca. Niech nie dopadnie mnie stopa pyszałka, a ręka grzesznika niech mnie nie wypędza. Oto runęli nieprawość czyniący, zostali powaleni i powstać nie mogą. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W Tobie, Panie, jest źródło życia. Alleluja. Posłałeś swojego Ducha, Panie, i wszystko zostało stworzone. Alleluja. Uderzcie w bębny na cześć mego Boga. Zagrajcie na cymbałach Panu. Śpiewajcie Mu psalmy i hymn pochwalny. Wywyższajcie Go i wzywajcie Jego imienia. Gdyż Pan jest Bogiem, który niszczy wojny. Zaśpiewam pieśń nową mojemu Bogu. Wielki jesteś, Panie, i przesławny, przedziwny w swej mocy i niezwyciężony. Niech Ci służy wszelkie Twe stworzenie, bo stało się ono na Twoje słowo. Posłałeś swego Ducha, On zaś wszystko zbudował i nikt się nie oprze Twojemu głosowi. Oto góry trzęsą się w posadach, i burzą się wody, skały jak wosk topnieją przed Tobą, lecz dla swych czcicieli Ty jesteś łaskawy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Posłałeś swojego Ducha, Panie, i wszystko zostało stworzone. Alleluja. Bóg jest Królem całej ziemi. Hymn zaśpiewajcie. Alleluja. Wszystkie narody klaskajcie w dłonie.
radosnym głosem wykrzykujcie Bogu, bo Pan Najwyższy i Straszliwy jest wielkim królem nad całą ziemią. On nam poddaje narody i ludy rzuca pod nasze stopy. Wybiera nam na dziedzictwo chlubę Jakuba, którego miłuje. Bóg wstępuje wśród radosnych okrzyków. Pan wstępuje przy dźwięku trąby. Śpiewajcie psalmy Bogu, śpiewajcie. Śpiewajcie królowi naszemu, śpiewajcie. Gdyż Bóg jest królem na całej ziemi, hymn zaśpiewajcie. Bóg króluje nad narodami. Bóg zasiada na swym świętym tronie. Połączyli się władcy narodów z ludem Boga Abrahama, bo możni świata należą do Boga. On zaś jest najwyższy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bóg jest królem całej ziemi. Hymn zaśpiewajcie. Alleluja. Jeżeli umarliśmy razem z Chrystusem, wierzymy, że z Nim również żyć będziemy, wiedząc, że Chrystus, powstawszy z martwych, już więcej nie umiera. Śmierć nad Nim nie ma już władzy, bo to, że umarł dla grzechu tylko raz, a że żyje, żyje dla Boga. Tak i wy rozumiejcie, że umarliście dla grzechu, żyjecie zaś dla Boga, w Chrystusie Jezusie. Bóg wskrzesił Chrystusa. Alleluja, alleluja. Bóg wskrzesił Chrystusa. Alleluja, alleluja. I nas wskrzesi swoją mocą. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Bóg wskrzesił Chrystusa. Alleluja, alleluja. Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a wy latoroślami moimi. Alleluja. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a wy latoroślami moimi. Alleluja. Chrystus został wydany na śmierć za nasze grzechy i zmartwychwstał, aby nam przynieść usprawiedliwienie. Zanieśmy do Niego nasze prośby. Przez Twoje zwycięstwo wybaw nas, Panie. Chryste, Zbawicielu, Ty pokonałeś śmierć i przyniosłeś nam radość. Przez swoje zmartwychwstanie wywyższyłeś nas i hojnie obsypałeś darami.
Pobudź nasze serca i uświęć ten dzień łaską Ducha Świętego. Przez Twoje zwycięstwo wybaw nas, Panie. Ciebie w niebiosach wielbią aniołowie, a na ziemi ludzie cześć Tobie oddają. Ciebie w tym czasie zmartwychwstania błagamy. Przyjmij nasze uwielbienie w duchu i prawdzie. Przez Twoje zwycięstwo wybaw nas, Panie. Chryste, okaż miłosierdzie swojemu ludowi, który oczekuje na zmartwychwstanie. Zmiłuj się nad nami i zachowaj nas w tym dniu od zła wszelkiego. Przez Twoje zwycięstwo wybaw nas, Panie. Królu chwały i nasze życie, spraw, abyśmy w dniu Twojego przyjścia ukazali się razem z Tobą w chwale. Przez Twoje zwycięstwo wybaw nas, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty miłujesz niewinność i przywracasz ją grzesznikom. Zwracaj ku sobie serca Twoich sług, wyzwolonych z ciemności niewiary. I nie dopuść, aby utracili światło Twojej prawdy. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.